Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isakot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Ti maudi apaset ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Agos Tibiang. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayan. Together kept that love alive. I can't forget you. Nagkariakin ni Mrs. Milyari asumre ka kiti opisina ita, Sir Amador. Sir Amador? Talaga ka diet at yung tirik ng kanya. Saan na ka di ngayahitan? Apaya saan ka makasumbat? Ibagam ko makanyak tipod na marikrik na. Diyak kaya timang pasakit manong Amador. Gamnupod na patpat kandak. Maawatanda ko mano saan kayo amaklon. Anya? Nukasta. Diyak kaya tariribukan nak ni Georgia. No biyayo kaya masigod. Subiyan niyo kuman. Nukasta pinakainak. Saan nak ngay ayatan? Kata sino tayo ayatan? Sorry. Pakawanan na ko, ma. Sino tayo ayatan ko na? Agar-aram di rinante ka? Saan nga agar-aram kanyak ni Manong Renante? Yung pangasiyo. Sardingan dakon. Tapno saan nakariribukan ni Georgia. Isu ka di timang laplapad ka? Awan kayo mo dingak iti panagayat yo. Ulitag. Sardingan nakon Manong Amador. Itala nga mapadasak ti mabahay. Ay ayateng kalawan ay, Marites. Ngamawan pa nagayat ko kin ka. Malipatan nak tumutlang. Maamiris mo to. Asan arumbang apilitam ti babae nga agayat kin ka nga uray ay ayatam. Sige. Amok. Makagura ni Manong Amador kanyak. Anyat mabalin ko. Diyak mo tayo ayatan. Agatap kaya magar-aramat ni Manong Renante kanyak. Kasano nagsubang ta, nga kapsat? Makamuta. Sakit laon ay tinakang ko. Italaing adanang pay kanya. Kat ni Marites pay. Saan na sinugbatan ti saludsod ko? Nuadda sa bali apakariknan na idayat. At tapag kandirinante. Ti kabsat ko ka di ti karibal ko. Ngam kasano akagorak ti kabsat ko. Idinto anagadon ti sakripisyo na kanya. Ngam kasanon napod no ti atap ko. Diyak narwam amapasaktan. At ang sakit di ibarbarte ka, Mamador. Amang ano kaya't mo adanggayan ka. Apay nga da ka. Sursurutin na ka di Georgia. Saan? Naira na laeng nagkita ka iti dayto abar. Kaya't ko mataginom. Panawan na. Kaya't ko tagmay mesa. Oh, come on, Amador. Kaslawan mo't nagkaduan ta. Noan yaman ti problema. Nakasagana ak amang liwliwakin ka. Kan paragsagan ka. No saan na ka pa naman? Siyak timang panaking ka. Surutan ka, Mat. Ngamtab no di kan agpungtot kan madadal ti kinagwapo. Panawan ka nga rudan. Ngam saan ko panawan ni Amador. Ay, saan mo na imas tinangan? Yakin, saan ka pa yan napan nagida? Kan makasangsangit ka anak. Amo ka nasakit tinakam ni Manong Amador.
iti panang paay ko iti panagayat na kanyak. Kan agat atap ngami na agar-aram kanyak ni Manong Rinante. Nga isuti kayat ko. Hanya ka de, tipudno amarikirik na manak. Saan nga agar-aram kanyak ni Manong Rinante? Kasano ko mga gayatak kan ko na? Agriring ti silpon ni Amador. Ngam saan nakasungsungbatan? Apay nga ta? Sa dino ti ayan na. Naawagam ka din ti kabsat boy, ho? Saan nasungsungbatan ti silpon na, mama? Amang nadamot da ka sa napasamak kan kuanan. Nasumok naman ngamin ti akinubi ti arak. Oray ta san pa'y unay arabi mama. Mapanak iti balay da Marites. Barang nakariing da pa'y. Ano ka ta awagam lagi ni Marites? Agam na ijay tinapadanda. Apay kawan pa'y. Sige, mama. Mapanakon. Agananad ka iti panagmaneho, iho. Hanya ngamin da ito yun na mapaspasamak ni Amador. Gapulaan kini Marites. Girl, I need you. I need your love. Marites, pasensya ka niti pan nakasingak iti panaginanam. Madanagan kami ngaminon kin ni mama. Awagak ni Amador, ngam saan nakasungsungbatan. Anya? Ang mga no, damot da ka sa napasamak nan. Makonsensya ak. Naggapo ka dito eh? Wan, nasakit tinakam na pimanaw. Gapo iti panang paay ko iti panagayat na kanya. Kastagayam. Napanan na nga tangarudan. Kasano nga tangay bagak. Kapag atapan ni Manong Amador. Marites. Sige nga Rodan. Agkita tantulangan ni di opisina intun bigat. Sige, Manong Rinante. Adda ka di kaya't mga ibaga kanya? Ay, kuha, agan-anad ka kumaiti pa nagmanehom. Ay, Diyos ko, saan da ko mga agkapa nga kapsat? Nasakit di ulo ka. Idaman lang na parte ka kitikas taon eh. Yak malagip. No kasano nakasangpad ka. Kaya nakastre ka kitikwarto ka. Sa dinutahin ko. So na tayo titikwarto ka. Kan abay kas titilangak. Kan asino ti kaabay ko. Mayatan ti maturo. Georgia? Amador, nakariing ka kaya man. Sika? Nalaos ti partek mo idirabi sigurado Nga ti malagip mo, ano pasama? Madanagan lakit din ni mama. Asaan ka nakasangpad? Ulawak abumangon na. Saan mo nga ipili? No di mo kabalan ti bumangon. Agad ka lang. Adakan iti umno nga edad. Mabalin, panunutan ni mamang mo. Turo ka iti may sa abalay wenno iti hotel. Umay ta, tatulungan ka abumangon. Kadwaan ka, sumurak iti banyo. Diyan kaya tarog itam ti kwarto. Nakabangbanglo, nakadaldalo. Sa rugitam laang. Georgia. Maulaw ka at talaga. Kumput ka na imbag ka niya. No, kaya't mo, ag-relax ka pa ilaang. Ha? Uwan sa. Panawan ka pa ilaang.
Tain nakagpatimpla iti katulong ti kapin. Baglakit din. Tada ti katulong anang kadwa kanyak, anang isublikin ni Amador iti kama. Nabartag launay. Kan nakaturok man. Wala. Aging tuturo. Tanapanunot na nga tano niya tinapasamak kada kami itinapalabas arabi. Awagat gayam ni Tita Carmela. Ibagbaga, nga ni Amador, dito'y balay. Sintirat lang. Binilin ko ti katulong, asaan nga akipulpulong kadagiti dadagkal ko. Ang mga no saan na amatapalan tingiwat na. Adeta, agriringin ti cellphone ni Tita Carmela. Hello, Georgia? Naimbang nagsapayo, Tita Carmela. Kumusta ni Amador? Saan mi nga ro na napasangpat ka ni Renante, iti agpatnag. Iso sa anak mo na nakaturo ka na imbang. Saan kayo matanagan launay kankwana, Tita? Amuna ter aramidan na. Anya nga miti problema na. Saan ko nga ro na amo, iha? Pagmamauyungan ng sa launay ni Marites. Uray masaksakit anak. Anya nga ron. Sige nga ron din, Tita. Bye. Nakadigos akmatlaangan, Mama. Ang nakasango kayo pa dito lamisaan. Mariribo ka na kijakapsat mo, iho. Nasakit tinakam na anapa ay iti panagayat na ni Marites. Ama ka nonyat na panunot na nga inaramid. Saan ka di nga imawag ni Georgia kada kayo? Saan na kadian ay baga kada kayo? No nagkita dakin ni Amador? Nasaok, ti saan nga isasangpot ti kapsat mo. Awan mo't na ibagbaga na kanyak no nagkita da. Ang nasaysayat ko ma no nagdamag kayo kinkwana, Mama. Ay, ni Amador kit din. Idi pala rabii asaan nga sumungsungbat iti awag. Barang sumangpat tumatlangin ton madamdama. Mapana ko nagsukat, Mama. Nasaba pa yung isasarok mo iti opisina, iho. Plano kadagasan ni Marites ije balayda. Tapno sigurado ang mga opisina. Kaya't kumanan ang makasarita, Mama. Girl, I need you. I need your love. Manipod itay sinukon kay J. Balayo, Marites. Aging ga nakadanon ta dito opisina. Saan ka matagtagari? Kasla, awan mo't iti trabahom ti ayan ti panunot mo. Pasensya ka lang kuman. Oray sa anak pa'y kumangami na simrag iti trabaho. Ada ka di kahit mo adamagan kanya. Wano, siyak ti agdamag ka, Marites. Itay pa'y lang ada kaya't ko kumadamagan, sir. Ni ka di Amador? Ay, dahi ti problema may kin ni Mama. Saan mi anapasangpot idirabi? Anya? Ang mga no, damot dakas ang napasamak nan? Makaamon ni Mama kankwana, Marites. O sige, agtrabaho ka latta. Sana nagtagtaga rin ni Georgia. Noon niya talaga tinapasamak ka na kami.
Kasla kahit nakakonsensyahan. Masapol ni takter ko tayo na. Amador, naibag tadakan. Napnapanam, itinapalabas sa rabi. Ay, mga. Napanan ni Rinante. Nasapa arimuar. Talaga ang nagagatikabsat ko. Idinto asyak. Kat sinubyak man ng tibisyok. Pakaw ng dakma. Agnanay na maawatan ka. Tawan sa bali, makaawat kan ka, no sana siya nga inam. Agyaman mama. Jak amon, anya ti umno nga ramidak. Nag-tricycle ka matasimbang pat. San nakakadingan tulnog ni Rinante? Itay lang bigat tatang. Kaya't na lang kami nasiguratuan. Asumaro ka kiti trabaho kiti kumpanyada. Kat ni Amador? Si Mang Butsan. Ngam saan pa anang opisina? Madlaw ko analiday ka anak ko. Tatang. Ada ka di banag amang ririribukin ka? Awan. Napanugak laang. Amo nga dabarigod mo. Kabisado kan. Ngamsan ka napilitan amang ibaga. Sige tatang. Agin na nakaklabiti di kwarto. Sige. Makamu ako ngagluto iti pangrabian ta. Anya nga tangagpaiso. Ti paglidlidayan ti anak ko. Numabalin la ko mga ilimos ti panagayat. Kasta ko matinaramid ko para kini Amador. Masursurok tumutla siguro nga ayatan. Ngam, agsakripisyo ka ti. Urisan ko mo't kay ayatan. Ngam, apay yamin. Akas lamang namnama ak. Ngay ti may sangal daw kat agdaton kanyak ni Manong Rinante. Ay, naamo na la ko ma. Ngam nalamit. Nagbidto taklaan itinariknak. Ano? Gapo, kan ni Manong Amador. Sa bagay, napatpataktikapsat. Sino ako mga mi? Ita lang, may turod ko ti makisarita keng Karinante. Inangay ko anay mbag ti pigsak. Anya ka di, teta? Agparparik na kanya. Isuasan nak amayat ni Marites. Gaputad dan ay-ayatan. Pagatapan nak ka di. Sipot pa. Sikalek sakripisyo para kanya. Napatag ka kanya, Amador. Pagimbagam lang ti pampanunotag. Uray bukod mo apagragsakan. Isakripisyo. Ay-ayatan mo ni Marites ang kadi. Diyak kahit nga dasan ta pagkinawatan, Amador. Adoon na hindi sakripisyo kanya. Panahon mo tan, ngagragsak ka. Saan ko kumaakayat nga ibaga kada kayo daytoy, Tita Carmela? Ngam sipod ada na pasamak kada kami kini Amador ididay di Arabi. Saan nakpay akin na sarita? Kayat mo asawan, Georgia. Uwan, Tita. Nakitak ni Amador nga gininom. Dinanggayak. Aging ga nabartek kami adwa. Itilaksid ani Marites at talagantay ayatan na. Impabustoy ko tibagik kan kuha na. Oh, katapay
Payasan mo nga imbaga adagos, takasaritak ni Amador. Saan, tita? Inaramid kun amin akabaala. Iso anay kadeng ko umadayo aklaan. Amador, Saan na ka di apastrikin? anya ti kadam? Kinasarita na kakadin ni Tita Carmela. Mrs. Milyari. Saan? Kasi ti kapsat ko. Ado ti sakripisyong kanyak. Pakawanin ako, ma. Sakbay amalaraw ti amin. Nakapagpakada akong kadagiti dadakkel ko. Ngagsubli aki di Amerika. Yung kasanaw ako. Saan na kumapanawan? Kasano ni Marites? Saan na ngay ayatan ni Marites? Hindi rin nanti ti kahit na. Saga po iti dayta. Agsubli ka kanyak. Paspasakitan nak. Imbes kumaamaragsa ka nak. Georgia. Ulitak. Pakawan na. Panawan mo nga gragsak ti kapsat ko. Adoon na yung sakripisyo na kanya. Nakapagsasarita danda mama, ganda kiti dadakkel ni Georgia Marites. Or-ornosan dan ti panagkasarda di Amerika. No kasta, nagsinoblan damot langan. Naamiris ti kabsat ko. Ado ti sakripisyo ni Georgia kankwana. Kinapudno na. Ni Amador ti nagbasol iti nobya na. Nasayat la unay na isudamot latiag katuluyan. Saan ka kadi maragsakan, Marites? Huh? Maragsakan para iti kabsat ko. Kat oray tata. Karbangan tamot ti agragsak. Anya? Nagsakripisyo ak para iti kabsat ko. Ngam ita, tawanan makatubang. Kaya't ko nga iparik na ti panagayat ko kun ka. Oh. Apay nga ti kagsao. Hindi pa ilaan. Agayatak matkan ka. Renante. Girl, I need you. I need your love. Mabainak launay kan, Tricia. Kanayon asikat agi libre. Tunggal lagkuyog tangag pasyar. Anya ka kadi? Asla sa anak mo tan anobya iti dayta pa nagsasaw. Ganay baglaang apagsupapak ko ti panang tultulong mo kanya kadagiti daduma assignment ko. No daduma, mapampanunot ko. Kasladyak mamati, amanobya ka. Ngamin, baknang, ken napintas ka. Saan ati kinakurapay mo tinanglapad nga agayatak ken ka Florante? Nasingpat kan masirib ka. Angam, kasanon no, mamuan dagiti dadakkel mo, nga adan kayan ayat mo. Kaslaawan baby ang dakanyak. No daduma, mapampanunot ko. Akasla sa andak nga anak. Saan mo kumasawan dayta? Awan tinaganak adi mangipatpatag iti anak da. Sa bali, dagiti dadakkel ko. Kasla ti kinabak ng milaang dinapatag kadakwada. Oh, mga noag sangit ka. O sige, manganta nga rodan. Saan ka madanagan? Saan ka managsangit, Florante? Inton makapanganta. Ituloy tapay lang tagpasyar. Sigurado. At ikatulong lang ti madanon kunto. Or-oray naklakit din ni nanang. Ngam, makamuditan.
agpambarak ton. Kailan pa nagulima ka? Makawawit ka din? Ha? No saan nakakaduan ngagpasyar? Umawag ak kadagiti barkadak. Nataltalgad tinakam ko no si katikadwa. Saan ka mabalin abaybayan? Gaputay ayatin ka unay, Tricia. Agyaman naklaunay. Si kalaang tinakarit na ak iti panangipatag. Panangilala, Florante. Ay, nagrabi ikalakit din na simbang Florante. Ay, nakunak na niya tinapasamak, maun. Ay, naibayagak mo tin iti balay ti may sa akadalak, nanang. Nakiusarak ngamin kadag iti libro na. Nakiusarak pa yun iti computer da. Ay, pasensya kan anak ko. Gapo iti kinakurapay tayo. Marigata nak amangtad iti igatang mo iti libro. Ama sa apol mo ijay pagadalan. Ad-adamanan, adi ka maigatangan iti computer. Nanang, saan nyo kumapanunutan dayta? Tinapatag, kat may sakad yun ti panagadal ko. Sana bali inton makaturpusa kon. Agan anos ka kumaanak ko. No di mo maliklikan ti marabian nga subangpet, agan nad ka kumay ti dalan mo. Wan, nanang. Amangan kid din o makarana ka iti baribar ti panagpampanunot na aglalo no nabartag. Pakawanandak ko mananang. Nagulbudak kada kayo. Diyak pala maibaga kada kayo. Nga adan kaayan ayat ko. Jakon kaya't adenggan, nagitiibag ako mapay ni mami. Kanayon dalatan, agsubsubang kini dati. Awan pa'y natan na pa, nagsarsarita na iti cellphone. No nga ta, da kamin to kini Florante ti agasawa. Ikarigatak to ti agbalin ang sasayaat nga asawa. Maturo kang manangan. At apay gayam assignment ko. No tiyak makaring amasapa. Agpatulong ak tulaangan kini Florante. Mami, nayunan nyo man iti 3,000 dayto intedyo kanyak. Amangan no agawis dagiti barkada kat ada makurso na daak agatangan. Ay, awan lat nagdumaan yung agina. Kaslawan sirsir biti kwarta kada kayo. Ananom ko mati kwarta ay ano saan mo agastusan? Maliplipatak mat kami na tinagan ti ATM card mo. May mayat ti cash tap na may gastok adagos, mami. Adadan ngagbarayo boy ka. No kas, stated daking ka kwarta. Saan ka makibiyag dito yan? Daddy, mami, saan kayo kadi apa umangag subsubang? Sumrag ako niti pagadalan. Mabit lang. Mayam, ibagak to ni Daddy ngay gatangan na kay ti kotse. Tapno mabalin mo ang maneho. Girl, I need you. I need your love. Masiri pa talaga din nobyok. Agyaman naglaunay kan ka, Florante. Saan lang akadag iti dadakkel mo ang mapanuinuyan ka? Uray siya ka nobyo. Sorry, nalipatak idi rabi. Inarakop na? Tricia? Saan mo akayan nga aglailo akkan ka?
Saan nga iti dayta? Ngam, amang ano da makakita ka data, kababain. Ano ko kat agnobyo tamat. Umapal dalaan. Ay, mabiit lagayan. Hadaitid ko kan ka. Daytoy. Ha? Sa nga 1,000 pesos? Ay, kwa, jak maawat dayta, Tricia. Amok akasapulam ti kwarta. Saan ka ngagkad-kad? Amangan no, agpauyo akan ka. Saan ka ngagkad ko nagkad? Hindi, oras gaya mong ti klasik. Agkita tamanin inton madamdama. Kwa, mabitlaang. Ada ko makidawagkan ka. Mabalin mangliwat tang agpasyar inton malam. Ado ngamin tinaskan nga aramidag. Maawatan ka. No, anyati ko nam. Sumuro ta kiti balayo. Ha? Ay, kwa. Amangan no, pagsaritaan data dagiti ka arubami. Amangan no iba inak kininanang mo. Saan pa yung amo ni nanang adan nobyak? Diyak kaya ta masakitan, Tricia. Diyan muna kit napas na ka kiti panagadal ko. Awan ti dagas na ti panagnobyo ta. Saan ta matabaybayan ti panagadal ta? Ay. Sige. Saan ka apilitan no di mo kaya? Makikadwa aktulangan ka nagiti barkada? Nay, makagura kan samatan kanya. Sa anak tupulos makagurakan ka. Ay ayatan ka. Sige. Jak agbayag iti papanan mi kadagiti barkada kinton malam. Kitam kat ni. Naladaw ako niti klase. Ay, nagnervyusa kiti imbaga ni Tricia. Anya nga tanong maamuan ni nanang adan nobyak. Idinagamam mo kami kini Tricia. Nasingad adagos kanyak. Nalailo. Ken naragsak ka kasarsarita. No sa bali lang at alalaki. Angam, saan? Ti panagadal ko ti panunutag. Diyak kaya't amapaay ni nanang kanyak. Andan ni Daddy. Nasapa man na simang patita. Napas nag-anakaigam iti cellphone na. Kabayatan at iti sopa. Kaslasan na kanadlam. Sika ka ni dayta timtang, Tricia. Owan, Daddy. Punak no saan na kanadlam. Simurutak pa lang ka dagiti markadak iti mall, Daddy. Ngam sa anak ang nagbayag. Nakargaan man ang itim kan credit card mo. Amangan no, awan man ti kargana. Awan ti ginatang ko, Daddy. Nagnag na kami laang. Sa naan kami. Ni Mami? Dahita kumamot ti damagakin ka. No siyak ti masapa sumangpat, isumot ti maladaw. Naklagso kat biit, Daddy. Awagam to man ni Mamim. Kaguranak no siyak ti mangawag keng kwan. Anna kaya tabiyangan kadagita raramiden na. At nagagaya man, inawagan na kagadi ni Tricia. Tapay nga awagan nak ni Tricia. Uno binilin mo. No si Kate awagak, agungat ka. Nadlaw ko ti isa sang patyo, Mami. Sorry, Daddy. Nalipatak ti imbilin nyo kanya. Itay makadigos kan makasukatak. Nagarami na kami niti assignment ko. Day taman ti kayat ko, Tricia. Itad ko matamila ka sa pulam. Saan mo laki ti abaybayan ti panagadal mo? Rumor ka di kwarto may kini Mami. Amang ano agapa kayo, Daddy? Anya kumamit ti pagapaan mi. Ala, panawan na kamlatan. Siyak ti makaam mo, dito'y amam.
Dayta Sabado inton bigat, Florante. Kadwaan na ka makipagmula iti laso na. Sige, nanang. Naimbag lang nga maitulong ko iti pagbiag tayo. Kan dandaniman gaya man pa nag-examin me. Agbayad ak manan iti matrikulat. Ay, parikot manan dayta anak ko. Pakutangak nga ta. Nanang, marigatan kayong samat una yan. Uray, agsardang pailang agadal. Saan kang agsardang anak ko? Ikarigatak ti agiremedyo iti pagmatrikulam. Agan anos ka laang anak ko. Ang parikot yung tumanan. Nunas kan nga iaradok ti bagik anak ko, aramidag. Ikarimla ang kanya. Igaad mo ti agadal. Makaanayan ang pakaragsaka ka makaturpos ka. Wan nanang, agturpusak. Isagot ko ti baligik kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Makunkonsensya ak. Ado ti sakripisyo ni nanang kanyak. Kasanon tulangan, inton maamuan na nga dan nobyak. Patpat gakunay ni nanang, ket jakat ang masakitan. Ni Tricia. Umis-iso mo mas asidag. Kasla dua atawan na di ka nakita iti saan ta pa nagkita iti Sabado ken Domingo, Florante. No amukla ko mati balayo kat inawis kang agpasyar. Kwa, Tricia. Simurotak ngamin kininanang anak ipagmula iti laso na. Saan lagayam ang masirip ti nobyok? Nagagat pa'y. Ay, problema nga rod ni nanang. No sa dino ti pangalana iti pagbayad ko ti pagmatrikulak. Dayta ka diti parikot mo? Siya akong timangtad iti pagmatrikulam. Kwa, Tricia, saanen? Kababain. Amangan no, tanda ka dagiti dadakkel mo, numamanda. Awan mat bibiyang da kanya. Siyak ti makagurakan ka no pagkadkadan na. Anya? Apay kasta ti langayo, nanang. Awan ka din na utang nyo pag matrikulat? Ay, awat nga ruden di mayat amang pautang kanyak. Amuda nga ta, nga awan ti pangalaak iti pagbayad kaw. Ay, amok amarigatan kayo, nanang. Nanang, ada ng tulong kanyak. Saan nyo kuman napakariribukan dayta? Anya, ay, naimbag man nga rod anak ko. Ay na, at dalatang amin dagiti naasi ti panagpuspuso na. Wan, nanang. Aging ga si bibiyag tayo. Saan tayo ang maawanan itinamnama? Umay kayon. Mangantayon. Nagdengdeng aklatan. Isumati mabalin asidaan tanak. Indon ada pakitagadak. Makasidakan tumanan iti karne ken ikan. Bayan nyo, nanang. Inton makaturpusak, agu matayon tong agsida iti ikan ken karne. Amin nga agkakaimas asan nyo pa'y anaramramanan. Kunak no saan ka man na masangputan, Rodi. Naimbag, tagnak na ka makansamot langan. Tapno saan mo panunutan, nga sa bali ababay pagmamauyong ak. Kani Tricia. Awan ka di pa'y, rabiin na. Dahil tagat ti ko nagtapampanoy nuyam. Amagin mo sa bali mo tinasumok na.
Anya aya dagita nga ibagbaga may panggap ka ni Tricia. Bayam tawagak, amok di anak ko. Sigurado mo lang, Melinda. Saan ka na makatagari? Agununin ti cellphone na. Hello, Mami. Anda kami iti may sa arrest house. Ako ko dagiti dadakkel ti may sa agayem ko. Ah, Agtitinulong kami review. kasta ka di? Uwan, Mami. Dandani nga minute examen mi. Sige nga Rodan. Katno ang mga namasinga ka pa ay. Oh, sige, bye. Oh, kastangag mo. Naka-loudspeaker, ha? Madama, ti pa nag-review di anak ta. Agyaman na klaunay ken Katricia. No saan aga po itiintad mo a kwarta? Saan ako maanak ka-exam? Awan yaman na dayta. Awan ti jak aramiden para ken ka Florante. Gapukta si kalaangan ti nakarik na ak iti pamatag. Ket gapuken ka, nangato ti naalak kadag iti asignatura. Wow, good news ah. Kablaawan ka. Ket si ka, ang mga no, intad mo mataminan ka, ti kinasirip mo. May bagak to lang dayta inton maala tayon dagiti card tayo. Us, mabayag pa iti finals. Ha? Na Florante, napakumbaba ka launay. Maragsakan lakit din ni mama, inton makita na dagiti na nga ato agrado. Awan kayam, adda pa pananta inton malam. Ha? Ay, si kamanan ti agi libre? Ay, binadam nga rodan jay, matrikulak. Basta naragsakak akadwa ka Florante. Adda sorpresa ken ka. Saan naglagi diyan nagbidot? Ni Tricia di nakita kitimol. Dagadwa na lalaki. Nobyo na nga taday siya. Sa pulo kita. Masitla ang nitimol. No, sino man day diya lalaki. Makita na. Pampanuinuyan mo't ngamin ni Melinda. Idi pa'y lang ang nakitak dayto a cellphone, Florante. Ngam inuray ko amalpastik sa amin, sa gatangag. Oh, baron sapay lang ti cellphone mo. Sa bale lang tibak na nga niya. Saan na para kanyak? Ngam, isagot ko kan ka. Ha? Anya? Ay, kwa, adayo pa'y ti kasangay ko. Nanginaunay day sagot mo kanyak. Ay, ayatin ka unay, Florante. Kat pakaragsagak timang sagot kan ka. Mausar mo to dayto, hindi pa nagadal mo. Sa bagay, makiusarak ka dagiti kadalak nga da computer na. Sigurado ka nga isagot mo dayto a cellphone kanyak? Hindi ka kati. Kwa nga min, kababain. Day taman ti kongkonak. Ada ko makidawakan ka. Kayat ko amam-am mo ni nanang mo. Anya? Hindi dati. Kasano nung makita na kami kini Florante. Kat maamot na nga dan nobyok. Girl, I need you. I need your love. Di pa ilaan nakitak dito a cellphone, Florante. Ngam inuray ko amalpastik sa amin sa gatangak. Kabarbaron sapay lang mo ti cellphone mo, Tricia. Sa bali lang tibak na nga niya. Saan na para kanyak? Ngam isagot ko kan ka. Anya? Ay, dayo pa'y ti kasangay ko. Nanginan sa unay day sagot mo kanyak. Ay, ayating ka unay.
Ket pakaragsakak ti mangsagot kan ka, Florante. Mausar mo to dahito iti panagadal mo. Sa bagay, makius usarak ka dagiti kadalak nga da computer na. Ang sigurado ka? Isagot mo dahito yung cellphone kanya? Anya ka kadi? Kababain ngamin. Dahil naman hindi kungkunag. Ada ko makidawagkan ka. Kaya't ko amam-amo ni nanang mo. Anya? Dati. Kasano na makita na kami kini Florante. Kat maamo na nga tanobiyok. Tricia. Saan ka apilitan no di mo kayat? Mabisinak. Inta pa'y lag merienda. Soblian tanto dahi ta inton madamdama. Agpasugnod kan samatan. Amangan no ibabawi mo agatangan dahi di a cellphone. Anya ka kadi? Umay kakitin. Saan nakaguyudan Awan mo ni dati iti nakakita kita. Uray maamuan da kini mami nga danobyo. Saan ang mabuti? Apay nga taasan nakasungsungbatan. Hindi nga tatira aramidan na. Makasang petak lang di balay. Siyak mati mangabakin kwa na. Panoy-nuyan na launay ni Tricia. Napananangatan na. Yakmat makita ita ni tikadwa na alalaki. Halangan mo ta sa gaysa asurusuran na giti paggatangan ni Timol. Kunaklakit din saan nakakayat nga ipasyar dito yung balayo, Florante. Talagang ay ayatin na kanya. Anya nga talangan ti makuna ni nanang kanya. Oray saan nakngayam amo kininanang mo akayan ayat mo. Naragsaka ko ngayon pasyarnak dito'y balayo. Nay, at nagayam sa nga ilim anapin ka sa balasang Florante. Uwan nanang. Ni Tricia. Kaeskwilaak. Nagpasyar kami pa'y kalpasan to'y klase me. Tricia. Ninanang ko. Kumusta kayo, Nana? Maragsaka na kamakamamo kada kayo. Ay, siyak ni Nanam Asimen. Ay, pasensya ka niti kinanumuti balay me. Ay, saan nyo panunutan dahi ta, Nana? Masansan na maistorya na kayo ni Florante kanya. Nagasat ni Florante. Tanaadan iti ina, anasingpat ken nadungo. Naila nga aka nagtaot iti adda mabalin na ang pamilya ni Tricia anak ko. Kun adda nadlaw ko kada kayo. Nanang, pakawanandak ko ma. Makunkonsensya ak, tar aramido niyo amin nakabalan niyo. Adu ti sakripisyo, tapno mapagadal daklaan. Anak ko, nakurapay laeng ti panagbiag ta. Saan kayo amapahay iti arapaapyo kanyak, nanang? Agyaman nak. Maawatak matkit ditirik naam. Awan to nga tati agbalin a problema kadagiti dadakkel na. Baknang da. Idin to nga aring na ako markaramot ta tapno adala ang pagbiag ta. Anya ti kayat yun, nanang? Isakripisyok ni Tricia? Amo ka masakitan ka.
agpada kayo masakitan ken ni Tricia. Ngem amangan, no ad-addan tula ang masakitan ka, anak ko. Girl, I need you. I need your love. Mami, maragsakan kayo lagi di ipakita ka na kayo. Kitain niyo ti resulta na gito'y nag-examina. Wow! Oh, talaga masirib ti anak ko. Siyempre, tapno may ayo kayo kanya saan nakapaidaman, Mami. Anya ka kadi. Ag may baysa ka nga anak ko. Awan, ti jakitad ka. Ngam gapo iti parang panoy-noy mo kang kuwana. Di mon amo nunya aramiden na. Ne, anya dita nga ibagbagam, Rudy. Saan ka makapagulbod kanyak, Tricia? Nakita kayo iti kadwam alalaki. Daddy. Tricia, adan nobyo? Owan, Daddy. Mami. Adan nobyo. Ni Florante tinakarignak iti pamatik. Ngayon paidam yung kanya. Tricia, awan di jak inimpaaikan ka. Owan, no dumawat ak iti kwarta. Aglaplapusanan. Ngam no pamatag. Jak pulos tarig na. Aniya? I hate to cry, Daddy. Mami. Italaang anay kanak iti turad. Amang ipiksa iti sakit tinakam ko. Kada kayo. Sa anak ang nakapagulbot ka ni nanang. Kalpasan na nakapanaw kay di rabi, Tricia. Napilitan na. Anang aklon nga gayan ayatan. Napilitan ka lang? Saan na nga ipagpanagal kininanang mo? Pangasim. Saan ka ngagliday? Diyak kahit na masakitan ka. Adanas ka nga ilawlawag ko kan ka, Tricia. Uwan, amok. Idi pa ila nga ipagbagap kanya. Napatpatag ti masakbayam, ngam ti ayan ayata. Awan ti mabalin ko. Pangasim, saan ka kung mga agsangit? Diyak lang bagbagakan ka. Kabayatan ti kadata iti muli di kalman. Nakitak di Daddy. Anya? Kat di makasang putak. Sinalangan nak ni Daddy. Diyak nagbutang. Anang ipudong antan nobyo. Agpada na mami kan mami anak kaungot kanya. Tricia. Saan nakakasyan? Kaputasan nga asi ti kasapulak. No di kat pamata. Saan ko nga ipaidam ti kasapulam ang pamatag, Tricia? Agyaman na Florante. Kaya't kung agkari ka kanya, saan na abay-bay Kanayon kang ngagpampambar, aba kumikom ka kadagiti negosyom. Ano ba dyan aramidam ita? Saan na katangtangsitan, Belinda? Tamangan no sana ka makapagtepal. Katanya dagranak? Apay, anyang problema ma? Saan mo nasaludsoden no anya di problema? Kaputap mo. No pabasulin nak iti panang pampanoy-noy ko kini Tricia. Anya ko matidakas na no makinubyo. Saan nadagas para ken ka? Ngam no siya. Saan ko ngay palubos? No kabaalab apag sinaan ida iti nobyo na aramidam. Ngam saan mo asaktan ti anak ko? Mauwatam? No agsasaw ka.
Kasla si kalag ti akin anak ni Tricia. Panawan nakpailaan. Kaya't kutag baybay sa. Saan ka nga agbalin amaag? Saan nga arak ti makasumpat iti problema? Sanak ngayon kaan. Imbis ko mga daramidag. Panoy-noy ang latan ni Tricia. Nagkalugan day ti tricycle da Tricia kunti daya alalaki. San ngagbidot daya alalaki. Diyaki palubos ngay sutimang dadali ti biyag ti anak ko. Diyaki palubos ano asino la ditan ti lalaki a pagtungpalan na. Oray da ito iti pagsubangan mi manan kini Melinda. Siyak ti ama, ket siyak ti matungpal. Agpapada kayo kada daddy ken mami. Nga amuyon nga agayan ayat kami kini Florante, nana. Ay, sa anak sumupyat iti relasyon nyo balasang ko. Gaputa makitat mat asaan abaybayan ni Florante ti panagaatan na. Madanaga na para kadagiti dadakkel mo. Inong tanak ni daddy. Nagsubangda ni mami. Ngam nakasagana ak. Amangi Rupert iti patagmi, nana. Anak ko. Nakarkaron to no makita ti amam ni Florante ket maimatangan na no kasano ti kinakurapay ti panagbiag may. Tricia, amo ganda ka ti unag. Ni daddy. Ay, kasano nga rudan da ito, Tricia? Nanang, sangon mi kini Tricia ti amana. Girl, I need you. I need your love. Talagaan na sukir ka, Tricia. Nagtatakkunam na ito'y alalaki. Kita man ti Bayda. Siyak ti masaksakitan, hindi pa nang tagtagibas sityo kini Florante, daddy. Ha? Nakurapay na kininana simen. Nakanumnumot ti balay na. Ngamda ito'y ti pudno pagtangan. Pudno da at tao. Sanak nga na pagpungtutan. Agpaiso ananong mo kami lang kininanang. Kat, anya ti pagkarid mo? Kasano abiyagam ti anak ko? Awan pala ti maipagkarit ko ita. Ngam adamat arapaap ko para iti masakbay. Adaywam ti anak ko, mawatam. Kat si kama, Tricia. Sumurot ka kanya. Iti ba in Rudy? Ilan anong tiyanak ta? Apay ako sukuso ti buok na. Dahil takot ti kung kunakin ka. Panoy-nuy ang payla ti anak mo? Nuyakin pilit ng yawit. Ang mga nuan niya kumati na ramid na niya alalaki kinkwana. Daddy, ay ayatan ni Florante. No makitam la kumano kasano ti kinano mo ti balay na niya alalaki, Melinda. Tricia, anya na ito akin na maag? Mami, ay ayatan ni Florante. Kayat ko ti makipagnaid ka na kuha ng kininana simen. Ngam iti na ito'y impirno abalay. Makitam? Aglablabos kan. Maitad-abi na kayat mo. Kalpasan na agsabaka iti mamirmiraon. Saan ka kadipay lang ang mamati kanyak, Melinda?
Nakita ti panagkuyog na. Sinurot ko idaging gay ti balay na lalaki ang nagtatakunan na mamirmiraot. Anya da ito akin na maag mo, Tricia. Ibabain na kami ka de? Mami, nakurapay ti panagbiag na Florante kinanasimin. Ha? Naragsak ka. Nariknak kininanasimin ti pamatag iti may sangayna. Saan nakas ka na kayo? Awanan ka itibay. Ha? Inong pahadan. Tricia! Ang subli ka! Tricia! Oh, Makitam ti bunga ti panang panoy-noy mo, iti anak mo. sige. Belinda. Babalaw na, Rudy. Namnama mabakatulong na ita, ha? Gun-gun dawayan lang da dyan lalaki. Siya kon ti makam mo kini Florante. Ngam kasaritam anay bag ti anak mo. Sir, da kayaw. Dumanon kayaw. Ayabam, ti ambisyoso nga anak mo, bagad simin. Sir? Amo, gunggundawayam lang di anak ko. Mano ti kasapulam, tapno adaywam lang. Nakurapay kami laang. Saan nasigka ti kasarsaridak? Ay ayat teklaunin ni Tricia, sir. Saan amagatadan ti panagayat ko kunkwana? Mano ti kasapulam kunak? Mabidlaeng. Deda, 50,000 pesos na ita. No tagibas sitam na yun ak ore dobyak. Saan ko ang maawat da ita akwarta, sir? Saan ko nga isukat iti uray mano agatad ti panangipatag ko kini Tricia? Minamaag na itang ibagbagam. Tanya ti masakbayan na kin ka. Ha! No di mo awatan da ito agatad. Dakas ti mapasamakin ka. No saan mo nga daywan ni Tricia? Ay, anak ko, kita amad, no kasano ti kinakuspang ti ama ni Tricia. Ay, anyang amin da ito'y anas-nas tragbo. Sa impang na kapay. Nana, Ay, panunutom ko dagiti sakripisyo ken ka anak ko. Awan sa bahali nga arapaap ko, no saan at imasakbayam. uray agayan at kami kini Tricia, nanang. Diyak baybay ang ti panagadal ko. Saan pa'y analadaw day taabanak? Masapul nga agpili ka. Ayat, when numasakbayan. Nanang, Saan da kanto apagtanaan dagiti dadakkel ni Tricia? Nasakit para ken ka anak ko. Masaktan kayong agpadpada ken ni Tricia. Nga masapol nga agsakripisyo ka. Mami, agin inom kayo iti nasa nga. Inted ko amin nakasapulam, Tricia. Pinadoy-nuyan ka. Uray la pagsubsubangan mi ken dadim dayta. Kalpasan da, nagtatakunam tibay sa mamirmiraw. Nariknag tinapun pa nagayat ni Florante, Mami. Naragsakak kan kuana. Di mo nulitan! Di mo ipag-asaan ka naragsak dito balay. Saan nakapagpungtutan? Anya ti aramitin niyo, Mami. Danganda. Aday wam day dyan lalaki, mawatap. Florante, ayayat ang kalaunay. Mailiwakan ka. ay ayatan kamot unay, Tricia. Ado dagiti ba nag-akailiw ko ken ka? Naulpit launay dagiti dadakkel ko. Aglalo kini daddy.
Saan ta kamawatan? Pinagsarding da kong nga ganal. Tapno saan ta makapagkita? Tricia, dumngag ka kumait ibagak. Amo, nasa launay. Agpada ta masakitan. Ngam, masapol nga agsakripisyo ta. Anyat kayat mo sawan. Masya na kininanang. Jaket amapay iti arapaap na kanya. Ubing tapay, Tricia. Saan mo sawan nga klinay pataplurante? Kaputa pa katayak. Mga asim. Girl, I need you. I need your love. Florante, ay ayatin ka launay. Mailiwakan ka. Ay ayatan ka matunay, Tricia. Ado dagiti ba nag-akailiw ko kun ka? Naulpit launay dagiti dadagkal ko. Aglalo kini daddy. Saan ta kamawatan? Pinagsardeng dakon nga agahan. Tatlo saan ta makapagkita. Tricia, dumngog ka kumait ibagak. Nasakit launay. Agpada ta masakitan. Masapul nga agsakripisyo ta. Ani hati kayat mo asawan? Masya na kininanang. Jaket amapay iti arapaap na kanya. Ubing tapay. Saan mo asawan nga glinipat ta Florante? Kaputa pa katayak. Pangasim. Ulitan. Saan nakto nga inggaan ariribukan ni dadim? Nasakit iti damo. Ngam inton bumaybayag. Maawat ang tumatlati kinapudno. Masapol asursuruan ta ti aglinipat. Masaksakit ang naklaunay. Ngam, iturak. Kaputadya kaya't nga dadakas nga aramidan ni dadigan ka. Imanugot ang agsinata. Ngam, saan ta ko mga glinipat? Tricia. Hindi mo mapatkan na itakid daw ko. Ibusak lang ang tibiyag ko. Anya? Saan mo nga aramidan dayta, Tricia? Dakkel abasol iti Diyos dayta. Kasla kami naglakagan ka, ti pa naglinipat ta. Tapno saan una iya nadagsan, ti panagin na dayuta. Saan ta ngaglinipat? Kansapay ko ma. Tagkita tantupay. Maudin da ito pa nagkita ta. Kat, ada ko makidawagan ka. Mabalin ka di, ngarakupan ka. Sige. Ay ayatan ka unay, Tricia. Saan kanto amalipatan, Florante? Tricia. Agtalinag kanto dito'y puso. Ano, nagitibanag, akailo kuntukan ka. Talaga natangkan ti ulo man niya. Naglibas ka tap na makisinara kiti dayjay a lalaki. Mami, nakipagkita kini Florante. Tapno makiwin na suwasak kan kwa na. Masapul ka di pa iladayta. Basta saan kayo nagkita? Maudin daya pa nagkita mi, Mami. Saan kayo kumangagbalin ulpit unay kanyak? Adakin dawag ka na kayo. Naibos Monte Cortam? Saan akwarta ti ka sa pulak, Mami? Winuuray, anya ang material abanag. Tapno dyak unay may kaway ti pan nakapukaw ko kini Flor. Kasapulak ti pamatag. Kan panangilalayo kanyak kini Daddy. Tricia. Kan adapay kidawag ka na kayo, Mami.
Saan kayo kumangag subsubag ka ni Daddy? Sipo di tayo simbangput ka, Florante. Saan ka matagtagare? Kasla na unag ti pampanunutam. Mapampanunot ko ni Tricia, nanang. Nasakit launay ti panagsinami. Isu ka te, analitayan ka. Wan, nanang. Ay ayatak launay ni Tricia. Nupay, kinid daw na saan kami nga aglinipat. Nga uray, nagsina kami. Nanang, napukaw kung ti babaeng ay ayatak. Anak ko, nagkari ka kanyak. Kanti pangta ni Sir Rudy ti panunutam. Makasarap kanto iti sabali. Dakam mo, no adanto pa'y dumtang asabali nga ayat, nanang. No saan ko mga insingad ni Tricia ti bagi na kanya? Saan ko mga inayat? Saan kami ko mga agpada ang masaksakitan ita? Ito na ang araw natin. Nasayat launay no kasta. Ngam no nagulbud lang ni Tricia, Melinda. No nakipagkita pa'y iti dadya lalaki. Mangbayadak iti mangbugbog ken kuana. Saan mo lakit din nga ipapatay? Tadi kanto ko tagbalita kriminal. Tapno sigurado asandang nagkita pa'y, yadayo talaga ti anak ta. Ijayin Manila nga gadal. Nasaysayat pa'y. Uri kadwaal ko na kwa. Adda mo kabalay ang maabangan ni Jai. Kun asidaglang iti universidad. Siga ti makamo iti anak mo. Saan na ka makapanaw di tilugan tayo? Gapo iti negosyo. Girl, I need you. I need your love. Maragsa ka anak, tain-inot matlaangan na makailiwliwag ka anak ko. Nalawagan ti rupa. Saan na nakas ide, amalmalday ka. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Agsardengag pa'y laang agadan. Uray makatawan laang. Sayang ti makatawan anak ko. Nanang, amok amarigatan kayo amang isakad iti panagadal ko. Di pa'y inaldaw agastusan tayo. Agurnungak pa'y. Wano, saan mo na mayulo ti agadal? Adalat ta epekto ti panagsinami kin ni Tricia. Siyempre, naruamak akanayon na makikita. Ay, Florante, anak ko. Maminpinsan ko man amang lipat ka. Saan ka apulos amay kari kini Tricia? Wan, nanang. Kan nagtulag kami itinasaya at kini Tricia. Panawan laangan ti makaibaga. No agkita kaming tupay. Saan naglagid yan nagbitot? Ni Florante tinalabsak ngagtaktak der iti mapatpatak der apasdag. Sunging kadeng ko tinagsupli. At tapay lang ngagtaktak der. Sir Rudy? Kung nagtupay asika, anya tiraramidam ditoy. Agtrab-trabaho ak iti dita mapatpatak darapasdak, sir.
Amok ngamin ti akin kontrata ket nakisarita nga agtrabaho . Nagsardeng kagaya mananagadal. Marigatan ang ninanang mo amang padal ken ka. Ha! Ambisyoso kayo nga minlaunay. Kastala ti biyag, sir. Kadita, agtrab-trabaho ka langan tapno matulong am ninanang mo iti magbiagyo. Kasan mo langan no saan ka abinot butang. Ano di mo sinaan ti anak ko ket may lawaan kayo. Anya klase ti biyag ti kabalam nga ipaikeng kwa na. Sir, agawid akon. Panawaklatan dagiti kakadwak nga agiinom. Nasingpit ka pa'y langit Gaminto nagbayag. Saan tulangan nga arak ti bisyom. Amangan nagdroga ka ba yan? Nagrigat lang nga rodon ti biyag mi. Sa agbisyok pa'y laang, sir. Saan ka pa ati? Awan mo't nga ro ti mabalin mo apagpanakal. Panawan ka man langan. Gapo, nakita na ka ni si Rude nagtrabaho iti construction. Ay, adama na ti panagtagibasit na ti kinatao manakaw. Bayan nyo lat tananang. Di naman tamo ti plano. Kasta nga min dagiti babaknang. Manakusig ken umsinda dagiti kaskada tayo anak kurapay. Ay, sapay kuma. Tad-adapay abumaknang da. Nala. Bayan yun kunak manananang. Ungayam. Tisweldok. Atoy. Saan mo nga itid amin day tasweldo, Baro? Iso ang nagsardeng kang agadal, tapno agurnong ka, ti pa nagtuloy mo tong agadal. Da kayo langan ti mangidulin, nanang. Kan barang makasarak to iti nasaysay at apagtrabahwak. Agpaisuro ak tong agmaneho iti motor. Ta irapin kunto ti agpasada. Nakapimpiman ang risigo da kaya nayat mo, Tricia. Nalabsag ngagtrab-trabaho iti construction. Nakapugpugot nga roda, no kasta. Awanan tay gwapo na. No diyak pinagsinay da. Kat nailawaan sa nagsikog ni Tricia, anya lang ang tibiyag da nga gasawa. Daddy? Uray nagsikog ni Tricia, diyak ipalubos nga kasarda. Iti day lalaki. Sa anak mo kasta, mami? Diyak kayat ti agsikog abalasan. Taamang pagsasaritaan daklakit di dagiti kaadala. Dayta, ti sinagbayak. Rumaragayam. Ginawag kami, iti kinaadala kiti kolisyo dito'y Manila. Kat nagtulag kami ngagkita. Amangan mabartek kayong tumanan na sumangpot, daddy. Kakaiso na nga dag dito'y Manila. Agaliwak sayak mo da. Sige, daddy. Mami, sumrag ako niti kwarto. Adupay ti aramidak na assignment ko. Girl, I need you. I need your love. Dahil ito'y di pa kay kawaak kini Florante. Saan kami pa yung agayan-ayat idi? Tultulungan ako nakadagiti assignment ko. No saan ko maagapukan ko na. At yak na ipas nagtinagada. Kan ka po iti panang panpanonoy ni mami kanyak. Naisursurot ak kadagiti barkada. Aging ka, itinamamok ni Florante. Ni Florante, tinangbaliw iti biyag ko. Malakip ko.
Insagutak iti cellphone. Oray ag-text la kumakanyak. Uno. Namin pinsan ka din, anang lipa. Agtalungal daw mo dito Manila, Rudy. Kaano ti plano mapanagsubli di probinsya? Naumakan sa mata na makakitkita kanyak, Melinda. Saan matakasta? Tinegosyo ngay, mabaybay amon. Nagsarita kami kin Raol, may panggapiti na itabanag. Inal daw mo't nga wagag na kitimpliyado. Ipapas ko matili ko kada kayong agina. Naimbag no kasta. Kanayon nga ibaga ni Tricia ti kinaornos ta kuma kasagasawa. Mabalin na saan kuma nasuliso kini Florante. Anya nga rod kat makumi kumakiti negosyo. Si kantubat nga mintawan lagat apaan na. Di mo ni palagip da ita. Ikarkarikatak mo ti agbaliw. Adda pagimbagan ti kaadami dito yung Manila. Tano kasta nga awan klase na agpasyar kami. Naragsak mo't gayam. Itay pa amang magnang ko nga dagriret. Ayan na nga ta. Cellphone ko na kuma. Ngam, pangalaan ko man ni Florante iti cellphone. Nanang, itay ka di pa yung agri-ring day jay cellphone, nanang? Cellphone gayam day jay. Wan, nanang. Insagot ni Tricia kanyak. Panagyaman na tatultulong nga kadagiti assignment na. Kin kadwa ka nag-review. Ni Tricia matgayam tiyo mauawag. Anak. Nagsardeng mutan na nagring. Amangan no, nagbidot laang nanang. Wano, matmaturog kit din kat napandagan na ti cellphone na. Anak ko, anya ka di tipod no. Nanang, awan sa bali apang panunutak, no saan ati panagadal ko. Nanang, adda napintas nga ipadamag ko kada kayo. May isaak kadagiti nakapasa iti board exam. May isaak kun anan-anay nga arkitek. Nakablawan ka anak ko. Nagbanag metlang iti nasayaat dagiti ado a sakripisyo ta. Iti baet dagiti ado ama nangumsi kadatang ang gina. Saan yun alaglagi pun dayta? Pasat tibiyag dayta, nanang. Dagiti panubok tinang baliw kada tayo. Tapno magunod tayo tibaldigi. Oh, nanang. Kasta una yan asangit yon. Diyak lamas baalan ti kinaragsak ko anak ko. Makasangit ak iti nalahaw sa baligi. Kasla di madanon ti kastaw. Ado ti regrigat yun, nanang. Panawan matan. Nga ginana kayo. Napigsa akay matlang anak ko. Makatrabaho ak pahay. Apaya sinublimpay lang amin tinagpisyo. Panakabalay mo lang arudan di ospital. Nagpulo akon. Nugasat kon di matay. Awan mabalin ko. Saan ka kumanak sa otikasta? Saan ka baybayan? Pagasan ka? Diyak kaya't amay bos ti kwartata iti panagpagas ko. Diyak kaya't amapukaw ti kumpanya. Ipatawid ko kan Tricia. Tay sundo ti magtarawid-wid. No saan nan sama ta kayatan ti agyan dito probinsya?
Napintas ngamin ti trabaho na di Manila. Awagam to man kit di. Iba ka mumking kwa ng ngadak manan dito ospital. Bayam, taawaga kinton madamdama. Inakpay la kasarita ti doktor mo. Adda na pati nga ibaga na may papan iti salon at mo. Uriyat ka, nagnervyos. Temo ko ni Florante na Jayan. Inisig man nakpay. Kaslawan anyaman na alinabsan na. Naragsak ang makisarsarita kadagiti kadwana. Adda na pintas sa babae kadwana. Ang mga no kaingingas na laang. Nalipatan nak siguro. Di nakmalagip nga awagan. Kat sinagutak tinangina ang cellphone ni di. Kinidaw ko yun di ngagsina kami. Ngamsaan kami nga linipan. Ni mami. Numunot na nakabutbut ang tiag cellphone iti daytoy a lugar. Hello, mami? Risha. At daman nun dito ospital ni Daddy. Nakabalay na mo tanda ospital, mami. Ay tanga roon ti ko nagkankuan na. Ay, agbababawi. No apay asinubyan na pa'y latibisyon na. Kita no makapagbakasyonak, mami. Sige, jak makapagbayag ang makisarita kada kayo. Sumagmamanon atawan tinapalapas, manipot nagturbos ka, anak ko. Nakabalay ka ni tidakkel. Balay tayo, nanang. Mabalin mo kuman ti mga asawa, ta nasaliwanwanan ti panagbiag ta. Makita kumapay ti apo ko, sagbaya matayag. Apay ay aday tapatay ti bagbagayo, nanang. Awan matlang amin ti iyam-am mo manobiyam. Weno, saan mo pa'y analipatan ni Tricia? Kwa nanang. Agyan sa ni J. Manila. Amangan no, adda pa yun asawa na. Nalabsan kayo kada mamim kan dadim. Ijay sangital idi na minsan. Ad-adamanan na pinpintas ka, Tricia. Inwarmi iti ospital ni Daddy, Florante. Sinardangan na kami kumaa. Wano, mabuteng ka kada Daddy kan mami. Nagbaliw dan. Naglalo ta masaksakit ni Daddy. Kunak na saan akon nga maam mo. Saan ka nalipatan? At no saan nakapulos nga inawagan? Insagutan ka pa iti cellphone. Pakawanan na kumatrisya. Ado tinagdala na karigat. Kan kadagiti apanawan. Saan ka akayat asingaan? Ado atawan asaan daan nagkita. Kan uray naging nadayuta. Kanayon asilalagipag itikid daw ko kan kaidi. Asaan ta ko mga glinipan. Tricia, nakasagana ako na sumango kadagiti dadakkel mo. Nakaragragsak ako na, Florante. Saan na kinabaalan ti panawan, a pinagbaliw ti ayan-ayat ta. Napudno ta iti karita. Insakripisyo ta ti ayan-ayat ta, para iti masakbayan ta.